Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa nabina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah ila akhiril ayat. Wa qala habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana awwalul anbiya fil khalqi wa akhiruhum bil ba'ts. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, puji syukur hanya kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah masih memberikan kita umur serta kesehatan, yang semoga kita niatkan umur dan kesehatan yang Allah berikan kepada kita ini dapat kita gunakan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan perantaraan beliau kita mendapatkan hidayah Allah, iman dan Islam. Hadirin sekalian rahimakumullah, kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sudah diketahui jauh-jauh hari oleh orang-orang ahli kitab, baik itu pegangannya Taurat atau Injil. Mereka mengetahui kelahiran Nabi itu lebih lagi daripada tahu mereka dengan anak-anak mereka. Cumannya mereka kitmanul ilm, mereka menyembunyikan ilmu tentang kelahiran Nabi akhir zaman itu, dirahasiakan, kada dipadahakan kepada siapapun, bahihinipan. Kenapa mereka seperti itu? Karena mereka menduga Nabi akhir zaman itu di kalangan buhannya. Karena buhannya itu orang-orang yang ahli kitab. Tapi ternyata Allah menghendaki lain. Nabi akhir zaman itu Allah letakkan kepada orang Arab non kitab. Ini kehendak Allah. Kada kawa diprotes. Kenapa Allah tidak meletakkan kenabian kepada orang ahli kitab? Karena mereka itu sombong-sombong, kada tawadhu. Makanya man takabbara wada'ahullah. Siapa yang sombong, Allah hinakan dia. Wa man tawadda'a rafa'ahullah. Orang yang merendah diri, Allah tinggikan. Ingat sejarah iblis. Dalam tafsir, iblis itu adalah pemimpin malaikat. Kenapa dia dihinakan Allah? Sombong.
dahakun paasian dengan perintah Allah. Sampai dia berkata dalam Al-Quran, ana khairum minhu, aku lebih baik dari Adam. Karena ia merasa pintar, merasa harad, merasa banyak ilmu. Allah hinakan. Lalu Allah tidak meletakkan kenabian kepada orang-orang yang merasa harad, tidak. Tapi Allah letakkan kenabian kepada orang-orang yang tawadhu, merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Tuhan kadang meletakkan kenabian kepada orang-orang yang merasa dirinya hebat. Rasulullah itu sudah dipuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran. Innaka la'ala khuluqin, sesungguhnya engkau ya Muhammad atas akhlak yang besar. Allah sudah memuji Nabi. Sangat layaklah kita bagi umatnya juga memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah juga menyuruh kita umatnya agar selalu mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman dalam Al-Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri Nabi contoh yang baik. Kita suruh meniru apa nang Nabi gawe. Kita disuruh napa nang Nabi kata atau napa nang Nabi gawe, disuruh kita mau umpate. Karena Nabi itu uswatun hasanah. Dalam kitab Usul Al-Waraqat menjelaskan, kata Sidin kada senyaan gawian-gawian Nabi itu kita disuruh mau umpate. Ada haja nang kadek, karena itu khususiat untuk Sidin. Bila gawian itu khususiat untuk Sidin, kada dianjurkan kita bagi umatnya untuk niru. Karena itu khususiat untuk Sidin. Contoh, Nabi kita Muhammad itu kan An-Nabiyul Ummi, seorang Nabi yang kada bisa membaca, kada bisa nulis. Itu Nabi. Kita bagi umatnya kada disuruh mau umpate. Nabi kada bisa membaca, kada bisa nulis, sehingga tidak ada fitnah orang luar Nabi mengarang Al-Quran. Coba seandainya Nabi bisa membaca, bisa nulis, mungkin ada orang yang menuduh orang Nabi itu Muhammad itu mau memutalaahi kitab-kitab yang bahari, kemudian ditulisnya, dinukil dalam satu buku yaitu Al-Quran. Mungkin ada tuduhan nangka itu. Tapi Rasulullah kada bisa baca, kada bisa nulis, itu keistimewaan, jangan ditiru. Kalau kita kada bisa baca, kada bisa nulis, bungul orang madakan. Ilah, kalau kuai ditakoni orang, napa jurang pian kada sakulah? Aku aja nuruti Nabi. Nabi aja ada bisa baca, dia bisa nulis. Jadi aku nuruti Nabi. Nabi itu kan uswatun hasanah. Lain. Itu khususiat untuk Sidin. Nabi kada bisa baca nulis, keistimewaan. Kalau kita kada bisa baca nulis, kehinaan. Maka ngalih di masa wainah. Kada bisa baca nulis nih, sulit. Hendak umpamanya menyeberang jembatan, di higani ada tulisan awas berbahaya jurang tulisannya. Tapi Sidin kada tahu, dia bisa baca nulis pulang jauh bersepeda tinjak anak menyeberangi jembatan doh, membawa kalambuai 2 karung.
melangkah lo 4 langkah ada apa aja lah. Kalimat langkah plak ya patah. Mulai dah. Langkah ke 6 lumbus karong. Naik ke atas sapida kayak hendak Isra tuh. Naik ke atas. Iyalah. Ini kada bisa baca. Oh jurang kenapa? Biar menjalani situ. Situ berbahaya. Tuh ada loh kok tulisannya. Aku justru tidak bisa baca. Bahaya loh kok. Aleh. Padahal kan orang bungol jurang ini. Itu bang tak. Lah. Apalagi biar hendak nukar kacamata. Kan orang kacamata tuh biasanya lah. Kebanyakannya orang tuh bila nukar kacamata tuh pasti dinyatakan matanya tuh men. Lain haid. Men jadi orang lah. Sebelum kita memakai itu dicoba orang lo kita dites dulu. Kayak apa? Pandangannya tuh kayak apa? Duduk pian sini jarang. Jor orang berjual kacamata. Duduk sini pian. Iya. Kurang lebih 2 meter ada tulisan gono Indonesia Raya tulisannya. Mun bisa baca. Porok holo pian jarang nih nomor nang tahalos nomor 50 holo. Tarang dah. Iya dah ingin tak. Seharusnya iya dah ingin tak. Sekali itu iya dah. Lalu jar orang tukang kacamata baca bang pian dah. Kawalan becengin dah. Jisidin dah kawa kau becengin dah. Padahal kada mereka kada kau neseri bisa baca. Dah kawa kau. Oh berarti jurang kita ganti nang lain. Nah orang neser kada huas. Lah ganti bang jurang nomor 100. Beterang tapi bu ombak sedikit. Kawal ada pian bacangin dah. Dah kawa aja senau belum bacangin dah. Wah jarang. Berapa tahun deh pian meneh. Helah. Ya jesirin ada aja bang 5 tahun kurang 1 tahun. Kita ganti ulang nang nomor 200. Oh ya meningkat beterang. Besar beterang dah lah, tapi masih pendek kepala. Ya terlalu tinggi padahal 50 tadi pas saya data. Kawala dan baca pian. Dah kawa aja sih nak baca belum minta. Bah ya dada. Kita tenang aja. Ulun ni ada stok kacamata ni nomor sampai 1000. 1000 ada gampangan lah. Kita porok aja nang 1000 langsung. Bila nang 1000 ni pian kade juara sok innalillah dah. Pasrah lagi. Porok nang 1000. Nah. Tarang banget nih. Katarangan. Tak lalu derajatnya tak lalu tinggi. Takuni orang bilang. Kawal ada pian becengin tu. Dah kawa aja sih nak becengin tu belum. Paculakan orang. Pian ni jurang bisa lah baca. Dia je sidin. Wah cocok. Yalah tak takuni orang nak bisa baca. Si kayak apa genelnya? Nomornya tuh tengah 2 kilan genelnya. Mun kan dia bisa baca dia pembaca. Aku je sidin dia bisa baca. Jurang jaka lagi tadi bapak dia bisa baca. Kada lepas aku merasuk ngina. Wah bemamai orang berjual kacamata. Tapi sidin ngaran merasa di mamai, sidin bemamai juga. Ikam je sidin juga salah takunan lan aku. Jurang napa? Orang tuh nintu hawas lah dia melihat nintu. Jangan padahal kan kawal ada baca. Aku ni bisa baca. Orang takunan tuh luput ikam. Takunanmu luput. Orang hawas lah dia melihat nintu. Jangan suruh aku baca. Aku tadi bisa baca. Sulit lah kak. Sulit. Lalu kita ini disuruh bisa baca, bisa nulis. Tuh. Jangan nuruti Nabi.
Itu khususiat untuk sidin, bukan kita umat itu. Nah, apalagi di antaranya khususiat untuk sidin bukan untuk umat. Guringnya Nabi, walaupun sidin guring tu mengaruh, kadang membatalkan wudu. Amun kita dakwah bila berebah hilang pangingat betul wudu. Mun wudu lah. Mun kada sen wuduan kada napa dibetalakan lah. Nah, berebahnya mahalapat maghrib isya dah. Tak guring. Betul wudu mun hendak sembahyang isya, jangan sembahyang isya wudu lah. Nabi tahan. Guring pun Nabi kada membatalkan wudu. Kenapa alasan? Karena Nabi itu bila guring pun tetap ingat dengan Allah. Orang matanya aja guring, hatinya kada. Namun kita tak awang ini. Jangankan nang waktu guring diingat dengan Tuhan, bencilak nih kan binu diingat, parah dah. Kenapa waktu berebah itu jadi ingat Bismillah? Diingat lah kak. Cuma lapah panatnya yang ini nere. Jaga tuh deh, guring pulang hilang pengingat. Ada apa lah kayak? Sidin tuh guring pun ada membatalkan akan wudu. Itu khususiat untuk sidin, bukan untuk umat. Bukan untuk umat itu. Apalagi salah satunya dalam usul fikih itu, Nabi itu bila ada seorang bibini wahabat nafsaha, memberikan dirinya kepada sidin, sidin jadi bini sidin deh. Kada lapah cari walek, kada lapah cari sakse, mun sidin iya deh, kita wah ini dah kawa kita. Kayak apa aja orangnya kada kawa. Aku aja nurutin Nabi aja. Oh, ika hendak memberi dirimu. Jawabannya kada kawa dong kita. Itu Nabi aja khususiat itu. Lah, Nabi aja khususiat, bukan untuk umatnya. Men Nabi hendak, men kenapi dihindak, parai. Di sini dindak, aja. Nah, seorang ada apa itu? Tarima tarus, iyalah. Gitu tuh luput. Tatawari orang hendak taruh demuran naware. Naware itu orang apa hendak tawari orang iyalah. Jual mahal jorong ini lah. Nah, kayak seorang ini jual mahal, tapi apa lagi? Iyalah, orang sesuai banju ya. Itu Nabi aja yang kawa itu. Apalagi khususiat bagi sidin. Istri-istri Nabi itu, bini-bini sidin lebih daripada 40, bahkan 11. Bini sidin 11, 9 lagi tak tinggal karena berdua meninggal sebelum Nabi. Khadijah kan meninggal sebelum Nabi tak. Dan Zainab binti Huzaimah. 9 lagi bini Nabi itu. Jangan umpamanya karena mantang-mantang kasugihan, aku jar nak nuruti Nabi jurang napa kayak bini Nabi itu bini 9. Aku 9 juga aja. Dah kawa kayak itu. Dah kawa. Lah, diperbolehkan bagi umat Nabi Muhammad hanya 4. Diboleh lebih daripada itu. Saikong paling iket setengah dari lah. Tidak. Menhandak. Tidak iya. Aku juga dah beri makannya. Dia bilang ini saikong berah. Elah. Itu khususiat untuk sidin. Kada kawa untuk umat. Khususiat yang dikhususkan hanya untuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak, bukan umat. Bukan untuk umat. Tapi sidin itu bila hendak sidin bebini, sidin itu bukan karena hawa nafsu sidin, perintah Allah. Bibini ini umpamanya Islam, kemudian diusir oleh keluarganya, lalu bibini ini kada tentu arah kemana ia tuju. Ini sidin lah, kada pilih-pilih. Kau je mau nanam hendak muntuha kakai nahal. Demo kaita.
supaya bibi ini jangan lagi kembali ke kafir lalu sidin kawine itu orang itu Nabi bang juga ngindah. Bini-bini sidin tuh, makanya bini-bini Nabi itu semuanya taat berdekatan dengan Allah. Pilihan Tuhan bang juga untuk sidin. Sayyidina Ali pernah ditakuni orang hendak kawin, betakon lawan sidin, ya Sayyidina Ali, menurut pian bibi nang bagus tuh kayak apa? Jersiden menikam hendak mencari bini lah, cari tiga macam, bila ada nang tiga macam nejar Nabi ada pada dia untung ikam bedetang menterima orang tuh syukur, mun kada tuh ya dawai judoh sorot tak ada. Helah tiga aja. Apa itu ya Sayyidina Ali? Pertama, penyarikan. Kedua, pamalar. Ketiga, pangutan. Ya Sayyidina Ali pada paham belum gitu nah maksud pian tuh apa, penyarikan tuh napa. Nah Presiden kayak nah maksud penyarikan ini apa? Ketika dia diganggu oleh laki-laki lain ia sarik. Nah, adanya orang lain menggetik-getik ding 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 sarik dia. Nah barang ding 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 orang ni sudah ada belegi dah mulai. Wah ni lah gak jaga lah gak penyarikan lah gak. Urang ada getuk-getuknya sarik ya. Tapi mun laki ngetuk karena ya. Ni kade tepaleng orang menggetuk hingung, bila laki menggetuk kuntau pengini ya. Laki seorang dah pengini tepaleng. Insiden penyarikan. Tapi bila orang tuh kada mengganggu dia, kada sarik je. Kada mengganggu dia. Paman sayur umpamanya jersiden, cil, nak tempe, tahu, sayur ada nah. Kada dulu paman jar, sudah ada delok. Kada penyarikan je. Orang dia mengganggu. Bila mau menggetik-getik gitu. Jepai-jepai gitu. Bunga aja ini. Mana kak? Orang bang. Penyarikan. Yang kedua apa? Pamalar. Pamalar dalam pengertian kawa mengatur ekonomi pendapatan laki. Laki umpamanya begawi saminggu tak oleh umpamanya 2 juta kebanyakan. Anggaplah 200.000 seminggu lah. Bini ini harus bisa mamalar kayak apa caranya 200.000 nih mayo. Ini 200 minggu lah 200.000 diunjuk. Nah untuk seminggu ditukarkan nang kada kakaruan, nukar bakso jumbo. Nukar kantake setengah kantungan, martabak 5. Ini belegi kainah kanyangai hulu sehari 6 hari lapar. Kada pamalar nih. Orang bisa mengatur ekonomi. Hasil nangka ini putungan ngini hija mayo kalau nukar iwak ya sasapat-sapat kan. Anak nukar tauman gede mayu duit. Majurang itu dipalar aja. Kada maraga mamalar aja. Mamayuakan supaya mayu. Bisa maatur-atur nih. Jarnang laki umanya penghasilan hari ini ulun berkurang 50.000 lagi seminggu kayak apa pikiran. Jenang bini tanang aja abahnya. Tuh
kangkong banyak wadah kita. Tumis kangkong hari-hari kita ranai. Iyalah paling bermodal uyah lawan nang apa? Uyahnya lawan bawang. Itu modal mayuai 50.000 nih mayuai. Nah, bisa lo kau maharakatakan, bisa lo kau mamalar-malar. Pas pulang jernang lagi banyak ulun minggu ni tak oleh 10.000-an pikiran tanang haja abahnya 10.000 nih insya Allah mayu. Kayak apa caranya? Kayak ini haja abahnya, kita cangkali malawat. Kita bilang malawat berdua kan orang berseruan nih bang, malawat. Jadi panci itu kita gentong ke atas kada mesak. Wah kita 10.000 nih seminggu. Ada orang hilir sana kita berdua, ada orang hulu sana berdua kita. Ayo lo 10.000 kita. Man akalnya dah bisa mengatur ekonomi pamalar loh. Tapi kadang lo kok talalu palar sakit banget. Kami juga berdua lagi bini anak berdua. Pokoknya hintalo hayam rasto mayu seminggu kami. Wah jurang kayak apa caranya? Dah kawang itu kami. Tenang aleh. Kami jarangnya hintalo dulu. Uyang ulah cacapan uyah. Uyah anak sangka mal dawan nukar. Random hintalo tadi ka cacapan uyah tadi. Jadi bila makan suap nasi ambil hintalo tadi jilat. Itu aja dia boleh diikut. Diikut talah. Diikut talah. Jadi suap juga nasi ambil hintalo tadi masen wara. Itulah jilat perjanjian dia boleh diikut. Dia boleh diikut. Diikut talah. Mak pamalarnya aku ditahan gini. Yalah, palar mana? Yalah, mun dijilat bara tuh jangan kan seminggu, sebulan tahan. Itu talalor adalah bisa mengatur ekonomi. Dah. Nang ketiga napa? Pangutan. Pangutan dalam pengertian kada wani keluar rumah kecuali izin nang laki. Bila nang laki kada tahu, kada wani keluar. Eta umpamanya nang laki ke masjid sembahyang maghrib, mun kada iba sembahyang fardu isahnya bulik. Lalu mahalapat maghrib isya ni datang nang kawan nang bini neh, di bini juga membawai tip. Nah, anak ini isyarat neh, membukai kalawang, kapalaha keluar. Napa aja? Hei ya, kita tulakan yuk pameran do di Amuntai malam ini terakhir ya. Kita tulakan ya. Aku dewe ini pengaluar lah. Mon laki ko kaina bulik nimba sembahyang isya kayak apa pikiran. Dewe ini aku keluar. Lakiku dedek, maapai lo lah. Bahjer, ngintu takutan. Je, mon aku aja tahu lah ikam. Mulai subuh tadi sampai wah ini belum je bulik. Wah, waninya, jegaunya. Mulai subuh tadi sampai kemarin maghrib nih ya ada bulik belum. Ganesnya ini, jangan digeduh ini. Gegeh, wane. Lah, aku jinya dewane, lakiku belum bulik dari masjid. Kalau kau sari kurang, maaf lah, dewane akunya. Pangutan lah kak. Ini jersidin mun ikam neh. Betemuan non orang kaya ini bagus orang nangka itu ikam. Itu syarat sidin. Kembali kita kepada acara maulid. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu as-sadiqul masduq, orang yang benar dan dibenarkan. Musuhnya aja membenarkan sidin. Pernah seorang ahli kitab